Хоһоон үөскүүр долгуйуттан, хомус тыаһа түгэнтэн, хомолтоттон, үөрүүттэн, хоҥкунаабыт иэйииттэн. Хоһоон суһума. Кэрэ куолас кэҕэ көтөр кэтэх тыаҕа кэлэн түстэ. Күлүмүрдүүр күөҕэ күлбүт күндү сайын көрүн туойда. Сааскы дьэҥкэ сарсыардаҕа сайдам хоһоон сатараата. Саха уран суругар сүгүрүйээччилэр, хомоҕой хоһоону кэрэхсээччилэр. Хоһоон суһума поэзия добун түһүлгэтин төрдүс түһүмэҕин саха народнай поэта Күннүк Уурастыырап аатырбыт кэҕэ хоһоонунан эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Бу хоһоон поэт бастакы айымньыларыттан биирдэстэрэ. Ырыаны сэҥээрээччилэр кэҕэ хоһоону саха күөрэгэйэ дэппит Екатерина Захарова аатын кытта тэҥҥэ ылыналлар. Поэт уонна ырыаһыт алтыһыылара хайдах саҕаламмытай? Ол туһунан Саха АССР, РСФСР норуодунай ырыаһыта, артыыһа Анна Егорова маннык ахтыытыгар суруйан турар. Күннүк Уурастыырап тыйаатыр кэнсиэртэрин көтүппэккэ сылдьар этэ. Кини болҕомтотун ордук бэйэтин биир дойдулааҕа эдэркээн ырыаһыт Екатерина Захарова тардыбыта. Ырыаһыт «Бырастыы эн Кавказ» диэн поэт хоһоонугар ырыа суруйан ыллаабытын Күннүк Уурастыырап олус долгуйа истибит. Ол онтон сиэттэрэн саҥа суруйбут хоһооннорун тыйаатырга аҕалар буолбут. Ол курдук Екатерина Захарова матыыбыгар Түүл, уой да уой, кэҕэ диэн ырыалар айыллыбыттар. Дьиктитэ бу кэҕэ диэн ырыа хас да матыыптаах эбит. Ол курдук норуот матыыбыгар Сивухин тупсаран оҥоруутугар уонна Николай Бойлохов, Федор Лобанов матыыптарыгар ылламмыттар. Ол эрээри саха күөрэгэйэ кэҕэтэ норуот өйүгэр-сүрэҕэр сүппэттии иҥэн хаалбыт. Кэлин бу ырыаны ырыаһыт, мелодист Ольга Иванова-Сидоркевич репертуарыгар киллэрэн уһун үйэлээбитэ. 1936 сыллаахха Екатерина Захарова 16 эрэ саастаах кыысчаан тыйаатырга үлэтин саҕалаабыт уонна биир-икки эрэ сыл үлэлээт, тыйаатыр сүрүн артыыһынан буолбут. Кинини саха бастакы үөрэхтээх композитора, музыковед Марк Николаевич Жирков бэлиэтии көрөн, олус диэн хатаҕалаабыт кини ырыаларын Москваҕа пластинкаҕа уһултарбыт. Ол туһунан Анна Егорова ахтыытыгар эмиэ булан ааҕыахха сөп. Кини этэр, 1939 сыллаахха Москва куоракка тиийбиппитигэр араадьыйа үлэһиттэрэ биһиги ырыабыларбытын сыччах икки эрэ пластинкаҕа суруйтаран биэрбиттэрэ. Онуоха бу Марк Жирков пластинка хаачыстыбатын сөбүлээбэтэх уонна иккистээн уһулалларыгар көрдөспүт даҕаны буолумматахтар. Төрүөтэ Екатерина Захарова куолаһа пластинкаҕа сыппат диэн быһаарбыттар. Онон кини кэнниттэн, саха күөрэйин кэнниттэн үөскээбит саҥа сүһүөх дьон кини кылыһахтаах, дьикти куолаһын истэр кыахпыт хайдах баарынан истэр кыахпыт суох. Онон буолуо Анна Егорова биһиги хомойуох иһин кини хайдахтаах курдук кэрэ куоластааҕын тылбытынан эрэ этэр кыахтаахпыт диэн сонньуйан ахтыытыгар суруйбута баар. Народный поэт Күннүк Уурастыырап хас ырыата кынаттанан, көҥүлгэ көппүтэ буолуой? Амма кииннэммит библиотеката поэкка библиографическай ыйынньыгы оҥорбута. Ол ыйынньыкка Уус Алдан улууһун олохтооҕо Мариса Евсеевна Васильева поэт сеттонтан тахса ырыа буолбут хоһооннорун тиһигин киллэрбит. Олортон биирдэстэрэ норуот таптаан ыллыыр ырыата «Долгунча». Сыытам таабатын ньобулан сындыс курдук көтүтэр, Чистай хайатын уҥуордан чысхан күүһүн көрсүһэр, Ара сүрэх кытыытыгар сопсо хаптан итэбит, Абый мома быстарыгар соҕотоҕун тиитэбит. Хотугу кыырай булчута, колхоз кыыһа долгунча, Хотугу кыырай булчута, колхоз кыыһа долгунча. Кыыралах тайга кыстыктах курук дьаҥы дурдалах, Кырса саһыл кыбыныылах чуусарба тутурдах, Чолун булбут холкуос. кеңлик билиле Кеңүлие дойдутугар күндү түләп бәләктәп Хотугу кырай булчута, колхоз кыйа долгунча. Хотугу кырай булчута, колхоз кыйа долгунча. Сүрбеһи сүе бихону сылларгар ордук элбэхтик күндүг урасырып кохоонноргар ырыалар ылламмыттар эбит. Ол кистелеңин поэт бэйэтэ кохоон өйдөнүмтүө буолуохтаах диэн ааҕааччыны кытта кытары көрсүһүүлэргэ уонна биир идэлээхтэригэр бэйиэттергэ суруйааччыларга наар этэр эбит. Кохоон өйдөнүмтүө буолуохтаах диэн ыл да судургу тылынан суруйан кэбис диэн поэт эппэтэх буолуохтаах. Кини кохооҥҥо уратты ирдэбиллээҕин кинини кытары тэҥҥэ айбыт-туппут дьон бэркэ билэллэр. Ол курдук кини этэр эбит, хоһоон нарынынан устурустаммыт тэҥэ суруллуохтаах диэн. Күндү көрөөччүлэр, билигин эһиги болҕомтоҕутугар мин бүгүҥҥү сүбэбитин билиһиннэрэбин. Сүбэбит солбуллубат председателэ Наталья Владимировна Михалева, Саха Республикатын народнай суруйааччыта, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһиттэ, Ийэ тыл көҥүл түмсүү салайааччыта, Саха суола биэрии ааптара. Мария Афанасьевна Алексеева Решетникова Арылы Дуйдаах, Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина киинин клиническэй киинин тэрийэр методическай салаатын сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, поэт, тылбаасчыт. Уонна Семен Павлович Чинянов, Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ, музыкант, продюсер. Күндү көрөөччүлэр, биһиги сүбэбитин уонна көрөөччүлэрбитин кынаттаах хоһооннор диэн төрдүс түһүмэхпитин музыка доҕуһуоллаах ырыа хоһоон эйгэтигэр ыҥырабын. Талабын эйигин Яна Байгажаева хоһоонугар Николай Андросов дьүрүскэнигэр толорор ааптар Николай Андросов. Бу эмиэ өссө биир эн биһиэхэ анамматах ыйым сылы дьылҕаттан мэнэйдэн бэлэм кэриэтэ ыллыыбыт уонна кырдьыгынан эттэххэ ханна барарбын билбэккэ турабын мунан бэйэбин иһиллээн хас да хаар хас да сыл түһэн уллубутун ахпаппын мин эйиэхэ тапталым өрүтүнна уостубат долгутар ардахтаах да сайын силли бурҕабынан да буллун курутун эйиэхэ талаһар кутум талабын мин эйигин бу орто дойдуга туох барыта бүтэр уһуктаах дииллэр ол эрэн билэбин умнуом суоҕа ханда эйигин үйэлэр тухары салҕанар өй сүрэх бүппэт мөккүөрэ ол онно кыайыылаах өрүү тахсыаҕа Уостубат долгутар ардахтаах да сайын Силли бурҕабынан да буоллун Курутун эйиэхэ талаһар кутум Талабын мин эйигин. Хас да хаар, хас да сыл Түһэн уллубутун ахпаппын мин Эйиэхэ тапталым өрүтүнна Уостубат долгутар ардахтаах да сайын Силли бурҕабынан да буоллун Курутун эйиэхэ талаһар кутум Талабын мин эйигин. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн олус дьикти киэһэ буолар турар. Онон мин эһиэхэ биэрии быыһын кып-кыратык сэгэтэн этэрибит буоллахпына, хоһоон суһумугар анаан биир буруолаабытына ырыа ылланыаҕа уонна хас эмэ уонунан сыллар кэннилэриттэн ырыа сыанаҕа тахсыаҕа. Онтон билигин биһиги бу Николай Андросов ырыатын иһиттибит, ырыалар кэннилэриттэн хайаатар даҕаны биһи поэттарбыт санааларын этиэхтэрэ, үллэстиэхтэрэ, онон эһиги болҕомтоҕутугар Яна Байгажаева. Оттон бу ырыа олус түргэнник суруллубута диэн этиэхпин баҕарабын. Бу мин оттон оҕо эрдэхпиттэн атаһым доҕорум Николай Андросов миэхэ мелодия ыыппыта. Уонна бу мелодияҕа хоһоонно суруйан биэр эрэ диэбитэ. Ону бу музыканы истээт да мин тута сөбүлээбитим. Уонна биир бэлэм баар хоһооммун ыламмын бу музыкаҕа сөп түбэһэр гына хайаан биэрбитим, оҥорон биэрбитим. Уонна матыыбыгар үчүгэй баайдык олох анаан минээн онно суруллубут курдук тута сыппыта тыллара. Онуттан ырыа айыллан тахсыбыта. Бу хоһоону саҥа тахсар хомуурунньукпар киириэхтээх. Бастакы ол били версията хоһоон хоһоон курдуга уонна ырыаҕа анаммыт хоһоону. Ол ата ырыаҕа анаммыт хоһоон хаһан баҕарар оттон оттон миэхэ худур хоһооммун судургутутан уонна били маннык хайаан биэрдэхпинэ кылгатан диэххэ дуу уонна маннык формаҕа киллэрэн биэрдэхпинэ оннук хатанааччы. Ханатан эттэххэ бу Николай Андросовтун биһиги өссө оҕо эрдэхпитинэ биир билигин дьон баччааҥҥа диэри сөбүлээн ыллыыр ырыаларын суруйан турардаахпыт. Мин таптыыр эрэнэр эрэлим диэн ырыа кини оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан эмиэнник мин ото бэлэм хоһооммор Коля ырыа гынан көтүппүтэ. Билиҥҥээҥҥэ диэри оттон уостан түспэккэ ыллана сылдьарыттан биһиги иккиэн олус үөрэбит. Эһиги болҕомтоҕутугар Туллук хаара. Николай Бурнашов Куола уолун хоһоонугар Фатина Иванова Дуная матыыбыгар толорор автор Дуная. Күөҕүрдү халлантан, үрүҥ күдэн былыттан, түһэрэ күүтүлэр, туллук хаара тэллэрэн, сахха күүтэр бухари, кыһыны бүтэр бэлиэтии, сандаласан кэрэтин, үрүҥ чыычаах кэлэрин, маҥан туллук барахсан, кыптыырагый сүрэҕин, ититинэн бу сири, кырыа хаартан босхолуо, сахха күүтэр бухари, кыһыны бүтэр бэлиэтии, сандаласан кэрэтин, үрүҥ чыычаах кэлэрин. Туллугар дьүрүскэн саҥатынан наадылыа, Куттуругар кыбытан харалдьыгы аҕалыа. Саха күүтэр бухары, кыһыны бүтэр бэлиэтин, Сандала саҥ кэрэтин, үрүҥ чыычаах кэлэрин, Олорукка сөрөммүт хаар кырбаҕа кэриэтэ, Туллук бөҕө бууралла, харалдьыкка түһүөҕэ. Саха күүтэр бухары, кыһыны бүтэр бэлиэтин, Сандала саҥ кэрэтин, үрүҥ чыычаах кэлэрин. Саха күүтэр бухары, кыһыны бүтэр бэлиэтин, Сандала саҥ кэрэтин, үрүҥ чыычаах кэлэрин. Сандала саҥ кэрэтин, үрүҥ чыычаах кэлэрин, үрүҥ чыычаах кэлэрин. Аны билигин студиябытыгар туллук хаарын түһэрбит Куола уолун кэпсээнин истиэҕиҥ. Бу хоһоон мин бастакы ырыа буолбут хоһоонум буолар. Ону бу хоһоон өйдүүргэ буоллаҕына маннык. Кулун тутар эргэтэ, онно буоллаҕына нуһарыҥ баайа, сылаас баай киэһэ саха эрэһэригэр көстөр көстүү хаар үрдэ маннык көҕөрүмтүйэн көстөр боруора буолар. Хаар түһэр гыннаҕына түүн даҕаны хараарбат, хараҥарбат. Оннук уу чуумпуга хойуу да хойуу, бөдөҥ да бөдөҥ хаар оргууй аҕай нэлимнээн түһэр. Ол хаар суугунугар буоллаҕына бу кыһыны арааран сааскыны аҕалар хаар суугунугар саха киһитин эдэриттэн эмэнигэр тиийэ сүрэҕин долгутар дьикти баҕайы дьүрүл иһиллэр. Ол туллук хаара. Ол хаар буоллаҕына сүрдээҕин кэтэһэбит. Онно ити суруйбутум туох Нежданкаҕа баахтаҕа дьаммын хайда эрэ эмискэ эмиэ киирэн кэлбиттэрэ тыллара. Ол дьүрүлү буоллаҕына бу Фатина Иванова өйдөөн өйдөөп буолаҕар аатын иһин биир саха киһитин быһыытынан ис кутугар сырыттаҕа дии ол дьүрүл. Оннура бу хоһоон сөп түбэһэн ити ырыа айылыннаабылы диэным. Валентина Комиссарова Күлүмүрэ хоһоонугар Лилия Долгун дьүрүскэнигэр тэтиҥнэр толорор ааптар Лилия Долгун. Чылыгырас бэйэлээх, силигирэс симэхтээх, сэлибирэс сипсирдээх, дьирибинэс тэтиҥнээх. Сириттэн тэйэр кэриэтэ, сэгэлдьиһэ үүммүттэр. Күлүмүрэ дьэ ырыаҕын иһиттиҥ, туох санаалар кэллилэр, туох этэрдээххиний? Биһиги тиэргэммит иһигэр элбэх от мас быыһыгар аҕыйах тэтиҥнээхпит. Олору буллаҕына ылҕаан кэбиһин кэрдиҥ дииллэрин ылымматахпыт. Кинилэр биһиэхэ эдэр сааспытын, алтыһан ааспыт табаарыспыт Кеша Сивцев ырыатын анаталлар, кини сырдык кэриэһин өйдөтөллөр. Оттон бу хоһоону буоллаҕына бу аҕыйах сыллааҕыта Мэҥэ Алдаҥҥа кэргэним төрөөбүт дойдутугар дьэдьэннээн кэлэн иһэн тэтиҥнээх ойуурга тохтообуппут. Уонна онно көрөргө бу үрдүк баҕайы тэтиҥнэр, хойуу баҕайы түгүүнэннэр сиккиэр тылга дьирибинэһэ тураллара дьикти көстүү этэ. Онно хоруйбутум. Оттон Лилия Долгун буоллаҕына бу хоһоону сөбүлээн ийэтин сырдык кэриэһигэр анаан ырыа оҥорбут эбит. Кинилэр тиэргэннэригэр эмиэ тэтиҥнэр үүнэллэр эбит урук уонна эмиэ сир астыы бараллары тэтиҥнээх ойуур аттынан ааһаллар эбит. Ол иһин бу тэтиҥ тэлибирии турара киниэхэ өрүү ийэтин санатан истиҥ иэйиини үөскэтэр эбит. Лилия миэхэ түөрт ырыалаах, ол иһин мин киниэхэ бу дьүөрэлии иэйиилэригэр истиҥ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Сөп, чэ, өссө ырыаҥ элбииригэр баҕарыаҕыҥ. Тигини эһиги болҕомтоҕутугар кэскиллээх мин дойдум Кэбээйи Аграфена Павлова Арыпыана хоһоонугар Роман Степанов матыыбыгар толороллор аҕалыы уол Роман Константин Степановтар. Үс улуу эбэбит тардыта Кэбэйим кэмнэммэт кэрэтэ Киэҥ хочо оттордох сыта Үлэнэн дьоллонуу туоната Кыайыылаах үлэни уруйдуу Кэнчээри ыччатын угуйар Кэлэр кэм кэрэтин кэрэхсиир Кэскиллээх мин дойдум Кэбэйии Инниттэн толлубат хоһуна Тамайар табала сэбэн күөн Киэн тутта бар дьонун күндүлүү Аатырар соболоох ньидьилии Кыайыылаах үлэни уруйдуу Кэнчээри ыччатын угуйар Кэлэр кэм кэрэтин кэрэхсиир Кэскиллээх мин дойдум Кэбэйии Сыйыллар көктөлөн мастахтар, Сангарбыт сандарар оттара. Төрөбүт дойдубут төлкөтүн, Төрүттүүр мин дойдум Кэбэйии. Кыайыылаах үлэни уруйдуур, Кэнчээри ыччатын угуйар, Кэлэр кэм кэрэтин кэрэхсиир, Кэскиллээх мин дойдум Кэбэйии. Кыайыылаах үлэни уруйдуур, Кэнчээри ыччатын угуйар, Кэлэр кэм кэрэтин кэрэхсиир, Кэскиллээх мин дойдум Кэбэйии. Кэскиллээх Аны билигин Аграфена Павлова Арыпыана кэпсээнин болҕойуоҕуҥ. Арыпыана Кэбээйи мааны киниитэ. Түөрт тахса сыл олороҕун дии, кэпсээ. Дьахтар омук анала буоллаҕа дии. Ол гынан баран төрөөбүт дойдубун олус ахтар этим ити хоһооннор бар бар. Келин оҕолорбун, оҕолорум арай дьэ кэбээйбит, биһиги кэбээйилэрбит. Биирдэ өйдөөбүтүм наһаа үчүгэй олох кэрэ айылҕалаах, бултаах, астаах дойдуга били далбар хотун буолан эрэр эбиппин. Ол иһин Кэбээйи туһунан үчүгэй баат итинник тыллар киирэн кэлбиттэрэ. Уонна Кэбээйи улууһа бэйэтэ даҕаны биэс улуустан төрүттэммит буолан ити 37 сыллаахха төрүттэммитэ уонна 62 сыллаахха сиэгэн сэбээн холбоһон. Инньэ гынан улуус түгэхтэрэ буоламмыт суолбут тииспит ыарахан оҕус этэ. Ол да буоллар толкуйдаан көрбүтүм Кэбээйигэ газ хостонор, таас чохтоох. Бу кэлин уран били кыһыл көмүс көрүҥэ белое золото да ити эндыбалгын көстөн. Ону таһынан ити аатырбыт нидьилибит. Олус да баай дойдуга, кырдьык даҕаны бу төрөөбүт дойдубут төлкөтүн төрүттээх ытабыт биһи улуустар диэммит. Киэн тутта, дьэ Кэбээйи туһунан суруйан баран онно хаалан хаалла. Онно мин бэйэм ырыатым хуох улахан, музыканы улаханнык истибэппин. Ол да буоллар хоһооннорум ырыа буолан хүрбэччэ ырыа баар. Онтон Роман Константиновичтыын бииргэ үлэлиибит. Кини оҕо кэрэйгэ музыкальная школа дириэктэрэ. Директорынан үлэлиир, Костя буоллаҕына оскуола, биһи оскуолабыт оҕото буоллаҕа дии. Роман Константинович арайеттен Кэбээйи туһунан хоһоонноохун дуу диэтэ. Ээ, кырдьык даҕан баар этэ диэ, мин дьэ били хайдара оҕолор ханаатым ону тута көрдө даҕаны наһаа үчүгэй манна мелодия тахсар эбит диэтэ. Ол гынан бараҥҥын кыратык тылларын көннөрөрүҥ буолла диэтэ. Ханна эрэ ото музыка сөп түбэһэринэн буолла. Ону өр гымматым быһылаах арай доҕоор ыллаабытыгар олох ытыыстым. Уонна оттон саамай үөрэрим бу ырыаны кэлин эдэр ыччат сүрдээҕин ыллыыллар. Уонна ити бэйэбит үөрэппит оҕобут Костя тэбис тэҥэ аҕатынаан уол оҕо уонна аҕатынаан ыллааһына эһэдэхтии үчүгэйкээн баҕайытык толоро сылдьалларыгар сүрдээҕин махтанабын уонна бу ырыабын таптыыбын араата сотору бэйэм да ыллаарым буолуо. Оннук ыллыыргын күүтэбит. Билигин экраҥҥа чугаһыылларыгар көрдөһөбүн эбээлэри уонна эһээлэри. Төрөөбүт күҥүнэн Сиэнчээним барахсан Олимпиада Спиридонова хоһоонугар Николай Протопопов дьүрүскэнигэр толорор ааптар Николай Протопопов. Саҥа төрөн бэбэрэн, салгыны эҕэрийэн, эн ытаан эйэрэҥҥин, күнүҥ сирин көрбүтүҥ, ничэрдэ үөрүүнү үксэтэн, сиэнчээним барахсан, улаатыы эн улаатыы, сирин юрун киэргэтэҥҥин. Тотойо эн хамаҥҥын, ийэ-дьиэн ыҥыраҥҥын, эн дьоҥҥун үөрдүбүтүҥ, дьолуҥ кыымын саҕаҥҥын, мичэрдэ үөрүүнү үксэтэн, сиэнчээним барахсан, улаатыы эн улаатыы, сирин юрун киэргэтэҥҥин. Төрөөбүт күҥҥүнэн, аанньалларыҥ аатынан, кэлбит күндү күҥҥүнэн, сирин дьолун аҕалаҥҥын, мичэрдэ үөрүүнү үксэтэн, сиэнчээним барахсан, улаатыы эн улаатыы, сирин юрун киэргэтэҥҥин, мичэрдэ үөрүүнү үксэтэн, сиэнчээним барахсан, улаатыы эн 2016 сыллаахха аан бастаан кини миэхэ бу эн хоһооҥҥор ырыа айдым диэн ырыа айан ыыппыта. Онтон ыла биһиги биир үлэлиибит. Онтон бу төрөөбүт күҥҥүнэн сиэн барахсан диэн ырыабытын Коля мин сиэним үс сааһын туолла диэн эппитэ, кэпсээбит ону мин хоһоон суруйбутум. Тыл арыычча олоруйбута кэлимлартан биэрбитим бастаан итинник дьэ тыллаабытым кута тыллаах этэ. Коля онно тута киэһэтигэр матыыбайбытат. Ол же күн иннигинэн та үчүгэй баайы иһин дьоһун үчүгэй бырыа тахсан кэлбитэ. Аны кимиэхэ ыллаабытын кими Родион Омоновка ыыппыппыт, кини ону оҥорон биэрбитэ. Колялыын биһиги уже уонтан тахса ырыалаахпыт араас темаҕа үксэ таптал туһунан ырыалар. Олус үчүгэй тандем буолбут эбитти. Тыһынчаннан кэриҥэ километры айаннаан Сунтаартан кэлэн кытта сылдьар Олимпиада Спиридонова. Махтал. Биир эмиэ кэрэхсэбиллээх кэрчикпитигэр кэллибит. Ыалдьыты кытта көрсүһүү. Бүгүн биһиги ыалдьыппыт Саха Республикатын култууратын уонна үөрэҕин туйгуна, Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ, Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, Муома улууһун бочуоттаах олохтооҕо Андрей Старков. Биһиги Андрей Петровиһы саас Муомаҕа уонна көрбүтүм эйигин ыһыахха диэн тылларынан ыһыахха ырыатын уонна бу кэлин Сиэйэ уола ыллыыр, таптыыр Сахам сирэ диэн ырыаларынан, онтон да атын ырыаларынан билэр буоллахпыт дии. Андрей Петрович онон үтүө киэһэннэн уонна дьэ эйигин биһиги үөрдүөхпүтүн баҕарабыт. Аҕыһуону сылларга улахан хит буолбут ырыаҕын Саас Муомаҕа диэн ырыаны поэттарбыт эйигин кытары ыллаһыахтарын баҕараллар. Онон баһаалыста саҕалыаххайым. Кэрэ күннэх сас кэллэ, көрсүсэн дьоллоох муомаҕа. Кэллэ күүтэх таптал бу кэлэ, икки сүрэх доҕор буолара. Ньургу билэкки курдук доҕоруон куруук, Чаҕылхай күннэх саас курдук үөрэҕиэнэн куруук. Ньургу курдук доҕоруон куруук, Чаҕылхай күннэх саас курдук үөрэҕиэнэн куруук, үөрэҕиэнэн куруук, үөрэҕиэнэн Махтал, махтал, махтал. 1977 сыллаахха суруллубут ырыа. Бу ырыа буоллаҕына дьиктитэ мин билэрбинэн Чайка тутар этэрээт университет оҕолоро тиийэннэр эн ыллыыргын истэн бу ырыаны Дьокуускай куоракка аҕалан тарҕаппыттар дии. Аха, ол онтон ыла бу ырыа күн бүгүҥҥэ диэри ылланар. Онон биһиэхэ бүгүн этэргэ диэри олтой хайдара ол кэми кытары ахтыһыннарар үтүө түгэн үөскээтэ. Онна бу ырыаны Андрей Старков баара-суоҕа уонаҕыс эрэ сааһыгар сылдьан суруйбут. Онон аны туран диэн өссө эбэн этиэххэ, бу кини матыыба эрэ буолбакка, тыллара эмиэ бэйэтин киэнэ. Онон Муома уолугар өссө төгүл махтанабыт уонна дьэ хайдах курдук бу уонаҕыс сааска сылдьаҥҥын ырыаллаан бараҥын дьон-сэргэ бүтүн республика барытыллаабытыгар сүрэҕиҥ төһө долгуйбутай, төһө үөрбүккүнүй, хайдах туруккайан сылдьыбыккыный ол кэмҥэ? Мин бу ырыаны буола суруйан бараммын Муомаҕа ол Чайка отрядта кэлэ сылдьыбыттара. Олор буоллаҕына наһаа сөбүлээннэр хас да полска хайраннар ыллыыллар этэ. Онтон мин буоллаҕына армияҕа барбытым. Армияттан кэлбиппэр арай куоракка иһиттэхпинэ мин ырыабын ыллыыбын. Ну, буоллаҕына мин соһуйдаҕым дии. Мин ырыам хайдах тарҕанан хаалла диэн. Ну, Хабаровскай студеннара, Благовещенскай студеннара, бары ыллыыр буолбуттар. Ону Хабаровскайтан буоллаҕына миэхэ Всесоюзное агентство авторских прав диэн бол хурук кэлбитэ. Эн тылларга манна эн мелодияҕар маннык ырыа баар, ону бэйэн ырыаҥ дуу диэн. Ону мин мин ырыам диэн хайадаҕын ону буоллаҕына хуругу ыппыттара, гонорар ыыппыттара этэ уонна. Онон буоллаҕына ити баапка буоллаҕына регистрациядан аһыллар ырыа. Ол ол ырыам таххар таххабытыттан наһаа үөрбүтүм. Онно ити бу кимнээххэ наһаа махтанабын студеннарга, бу кыргыттарга, бу ырыаны таһаарбыт кыргыттарга Чайка диэн стройда отряд кыргыттарыгар махталым диэн үрдээх улахан. Дьэ, оччотугар чайкаларга биһиги истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Уонна Андрей Петрович эйиэхэ бүгүн поэттар эмиэ ыйытыылаахтар. Онон дьэ истиэҕиҥ уонна онно хоруйдуоҕуҥ. Андрей бу композитордар диэн хайдах олох дьиктэй кэлээх дьоҥҥут. Бу тыал да тыаһыгар, ол лаба тыалтан хачайданарыгар, ардах түһэн курулатар тыаһыгар, оҕо күлэн чаҕаарарыгар барытыгар музыканы истэҕит. Ити холобур ырыаны хайдах бэлэм музыкаҕа тылларын сөп түбэһиннэрэ дуу эбэтэр тылларга музыканы айаҕын? Ырыаны тыһыраады хараады ыллыҥдана айар устуктардаах, ону буолаана аан бастаан хоһоонуттан эмиэ үрдээх тутулуктаах. Бу ырыа хоһоонуттан буоллаҕына мелодията хайдах буолар эмиэ тутулуктаах буоллаҕа. Бытаан буолар дуу, түргэн буолар дуу, холуур буоллаҕына темата элбэх буоллаҕа. Ийэ туһунан, дойду туһунан, киһиэхэ таптал туһунан, ол иһин буоллаҕына бу хоһоон характерыттан көрөнгүн эмиэ бу иэйии киирэр. Үчүгэй хоһоону көрдөххө ырыа мимо тыыла бэйэтэ киирэр курдук буолар. Биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһар Олимпиада. Андрей Петровичтан мин ыйытыахпын баҕарабын. Урук ырыалар билиҥҥи ырыалартан туох уратылаахтарый? Хас биирдии көлүөнэ бэйэтэ туспа матыыптардаах. Биһиги буоллаҕына урукку ырыаларбытын иһиттэхпитинэ оҕо ааспытын, оскуолатааҕы бириэмэни кэмнэри саныыбыт. Онон буола биһи ырыалар буолаттан бэйэбитигэр урукку истибит ырыалар бэйэбитигэр чугас курдуктар эптэ. Онтон буоллаҕына билиҥҥи аныгы үйэ ырыалара буоллаҕына истэргэ сүрдээх үчүгэйдэр. Честно эттэххэ истэргэ сүрдээх үчүгэйдэр гынан баран сорох ырыалары буоллаҕына киһи кырдьык матыыбын өйдөөбөт. Өйбүтүгэр хаалбат. Урукку ырыалар курдук буолбатах. Оттон мин санаабар ол куһаҕан буолбатах. Билиҥҥи ыччаттарга оннук ыллыыллар эмиэ сөп курдук. Тоҕо дьиэтэргин кинилэр эмиэ сааһырдахтарына баар ол ырыаларын иһиттэхтэринэ эмиэ урукку бириэмэлэрин саныахтара дьаһаныбын. Онон буоллаҕына хас биирдии көлүөнэ бэйэтэ туспа ырыалаах буолар диэн мин этэбин. Өссө биир ыйытыы Ити речитатив аҥаран ыллыыллар дии. Эн ону төһө бүлүүгүнүй? Биһи буоллаҕына ини туох диэхпин биһи урут буола бастаан ити рок-н-ролл иҥ кэлэригэр игин эми сөбүлээбэттэр этэ диyor. Били төрөппүттэр сөбүлээбэттэр этэ. Тоҕо итинник ырыаны ыллыыр диэн. Оттон буоллаҕына билигин онтукпут пластика буола сылдьар буоллаҕына хэп Онтон ити рэп диэн буоллаҕына эми арҕаа дойдуттан кэлбит туох хэп сүүрээн. Ол гынан баран мин санаабар итиннэ туох диэх эмиэ рэби ыллыыр эмиэ уустуктардааҕа. Иннэ үчүгэй память наада. Элбэх поэт ылыы үөрэтиэххэ наада. Хаҥаран хоһоон курдук буолла. Ону мин маннык даже мин дьүөрэлиибин ити олоҥхо ону үөрэтэллэригэр ми үөрэтэллэр дии. Уһун баҕайы тугу тылларын үөрэтэллэр. Ити рэп диэҥҥэ буоллаҕына эмиэ сүрдээх элбэх хоһоону үөрэтиэххэ наада. Хаҥарын итиннэ эмиэ рифмалаан ыллыыллар. Ол быыһыгар истэ музыкатын эмиэ истиэххин наада. Онтон мин ханыгар ханаабар буоллаҕына ыллаатыннар дьаһаныбын. Оннук. Хайынныннар дьаһаныбын. Хеп ырыа тылын үөрэтэннэр ол даҕаны үрдээх уустуга ырыа тылын үөрэтэр диэн. Мактап. Онтон мин саныахпар саха киһитэ олоҥхолоох буолан ханнык баҕарар жанрга ити омуктарга да тахсар саҥа били популярнай эгин ити жанрдарыгар ханныкка баҕарар түсүһэн бассан иһэр кыахтаах дуу дии саныыбын. Онон биһи көрөөччүлэрбитигэр этиэхпин баҕарабын бүгүн биһиэхэ ураты киэһэ биһиги поэттарбыт долгуйа аҕай олороллор, кинилэр кытары мин тэҥҥэ долгуйабын. Тоҕо диэтэххэ, бүгүн биһиэхэ Андрей Петрович дьикти тугу эрэ аҕалбыт. Ол тугуй диэтэххитинэ, аҕыйах хонуктааҕыта киниэхэ тоҕус хоһоону ыыппыппыт, поэттарбыт хоһооннорун. Ол онтон кини биирин көрөн сүрэҕэ мөҕүл гынан тугу эрэ айан аҕалыахтаах этэ. Онон дьэ билигин Андрей Петровиһи болҕойуоҕу. Мин буоллаҕына бу хоһооннорун көрөн, ааҕан, үөрэтэн үрдээх үчүгэй хоһооннор барыларын да киэнэ ырыа буолар хоһооннор эбит санаабытым. Угунан барантан тута айар эмиэ үрдээх устуктардаах диһэнибин. Потому что буоллаҕына туох хоһоонунтан киһи ис хоһоонун үчүгдүк үөрэтэн, иһигэр киллэрэн хайаатаҕын биирдэ эрэ сөптөөх мелодия айыллара буолуо диһэнибин. Онтон буоллаҕына мин ити хоһооннору көрүүппэр буоллаҕына итиннэ кэрэ аҥаардарбыт үксүн буоллаҕына күстээх аҥаардарга тапталга билинэллэрин суруйбуттар. Ол иһигэр оҕо саас саас туһунан баар, ийэлэргэ анаммыт хоһоон баар, уонна ийэҕэ ийэ ийэҕэ дойдуга анаммыт хоһооннор эмиэ бааллар эбит. Онтон мин буоллаҕа хараҕым туох Николай Бурнашов Куола уола хоһоонугар хадда эрэ иҥмитэ. Онон гитарабын ылаат ол хоһоонугар хайда эрэ матыып киирбитэ. Дьиэри? Ону буола ити һэйгүргүтэ билигин таһаарыахпын баҕарар. Дьиэрэ куола уола истэбитэ. Мин мунар хаарбах тиритиннэри бэр, Холуйан сирдиитин буолбутум. Ыгыллар умнастар кэмнэри бэр, Илигин утаары уммутум. Халлаанын сыдьаайар кулуһа, Эмэн саас күөдьүппүт таптала, Дьылҕабыт бу дьикти бэлэҕэ, Тыын иккэммит үрэҕин. Иһирэх ичигэ сыһыанын Аастыбыт иккистээн эргийдэ Олоххо дьол баарын билэрбэр Эрэли иккистээн төрөттө Халлаанын сыдьаайа тулуһа Эмэн саас күөдьүппүт таптала Дьылҕабыт бу дьикти бэлэҕэ Былыттыын иккэммит сүрэҕим Эгэрим сүрэҕим аҥаара Тайанным эн нарын санныгар Элэккэй үскуккар эрэнэн Дууһалыын бүтүннүү бэринним Халлааным сыдьаайар улуһа Эмэн саас күдьүппүт таптала Дьылҕабыт бу дьикти бэлэҕэ Ылыттыын иккэммит сүрэҕин Халлааным сыдьаайар улуһа Эмэн саас күдьүппүт таптала Дьылҕабыт бу дьикти бэлэҕэ Ылыттыын иккэммит сүрэҕин Ылыттыын иккэммит сүрэҕин Дьылҕабыт бу дьикти бэлэҕэ Саха дьонугар 18 сааһыгар сылдьан сааһы бэлэхтээбит Андрей Старков өссө төгүл ытыстыа. Уонна бу сабыс саҥа ырыа айыллан тахсыбытынан биһиги бары бу манна баар дьон эйигин уонна биһиги поэппытын Куола уолун эҕэрдэлиибит. Уонна Куола уолуттан тута ыйытыахпын баҕарабын. Тугу эмэ аптаабытыҥ да бу мин мин хоһооммор ырыа таҕыстын эгин диэн бу тоҕус хоһоонтон талан ылар эмиэ уустук этэ буоллаа дии дьэ төһө үөрдүҥ? Үөрэн кэтэспэтэх тугум буолла дии. Итиннэрэ бу ырыа эрэ хоруйтарар гайылар диэн аабата. Хоһоонну ыытыҥ диэбиккитин ыыппытым. Ото бу хоһоон остуоруйалаах. Ити ким хомойуох иһин баҕайа хонуктаата суох буолбут Константин Мохначевскай онно туох диэбитэ. Хоһоон хоруйуоҥ дуо маннык туохтааҥҥын диэбитэ. Ону ким кэргэнэ бу Степанида Иванова санаара кинини ыарыылыыр. Олорбут онно ити доҕорум санныгар тайанабын бу кырдьар сааспар көрсүбүт тапталбар махтанабын диэн ити туохтаабытым суруйбутум. Ити хоһоон өрбүтүм онтугум итири болон таҕыста. Эмиэ бэйэтэ кэпсээннээх ырыа эбит. Остуоруйалаах ырыа. Аха. Наһаа, наһаа дириҥ кэпсээннээх. Андрей Петрович, махтанабыт, сахабыт дьонун барыларын үөртүҥ. Онон дьэ эйиэхэ айар үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри уонна бу бүгүн ыллаабыт ырыаҥ киэҥ эйгэҕэ тахсарыгар баҕарабын. Диана Сутакова Даяна Куо хоһоонугар, Катя Алексеева Готовцева дьүрүскэнигэр Күн ийэ толорор Давид Трофимов. Күн курдук сылаастык куһаарын, Курдар сүрэхпин уларар, Күн тэҥэ эйэҕэс мичээрин, Кэрэх сырдыкка угуйар. Алаадьы минньигэс сытыттан, Хассырда уһуктан турарбын, Дьэдьэннэх көрчэҕин амтанын, Умнубат эбиппин букатын. Букатын, о ийэм, ийэкэм барахсан, Күндүттэн күндүгүн миэхэ эн, О ийэм, күн ийэм барахсан, Атты бар, мэлдьи бар буолар эн. Илэйэ уйалаах оҕо саас, Ийэммэн аттыгар аспыта. Итэҕэл иитэр төрүт ас, Ийэм эн тапталгар буспута. Махталым муҥутууру чыпчаалын, Ийэбэр эйиэхэ аныыбын. Хаһан да уостубат тапталбын, Ийэбэр эйиэхэ уунабын. Унабын о ийэм, ийэкэм барахсан, Күндүттэн күндүгүн миэхэ эн. О ийэм, күн ийэм барахсан, Атты бар, мэлдьи бар буолар эн. Алаадьы минньигэс сытыт Хассырда уһуктан турарбын, Дьэдьэннэх көрчэҕин амтанын, Умнубат эбиппин букатын. Букатын, о ийэм, ийэкэм барахсан, Күндүттэн күндүгүн миэхэ эн, О ийэм, күн ийэм барахсан, Атты бар, мэлдьи бар буолар эн, Күн Эллэй хоһоонугар суруллубут таптыаҕыҥ ийэни диэн ырыа кэнниттэн олус элбэх ийэ туһунан ырыаны истэн аҕай кэллэхпит дии. Онтон бүгүн биһиги студиябытыгар Күн ийэ диэн олус сырдык ырыа иһилиннэ. Онон дьэ хоһоон, хоһоонун суруйааччы Дайаана Куо кэпсээнин истиэҕиҥ. Онтон эрдэ эппитим курдук мин хоһоонньут буолуом иннинэ ырыа ыллыахпын баҕаран буруйан аҕалаабытым. Аны буллаҕына бу ырыа эрдэттэн 2012 сыллаахха уһуйааҥҥа үлэлиһи буоламмын оҕолорго анаан ырыа ай диэбиттэрэ. Ону утары эти тылларын арый боростой соҕус судургу тылларынан ити ырыаны айбытым. Но матыыба арый атын боростой этэ, эмиэ оҕолорго хөп уһуйааҥҥа хөп түбэһэрин курдук. Уонна ол ырыаннан буллаҕына Ньурбаҕа туох Чаппанда нэһилиэгэр буолбут күрэскэ тиийэммит миэстэлэһэн кэлбиппит. Оҕолорум дуэттаабыттара уоллаах кыыс Карина уонна Айтал диэн уол. Онтон буллаҕына убайбар Потапов Дмитрий Корниловичка баран запистана запистаныахха диэн ыгырбытыгар тиийбиппэр убайым били оҕолорбун оҕолору ырыаҕа үөрэтэр буоламмын хайдар билин оҕолуу ыллыыбын быһалаах ону мөҕүллэн игин арый улахан киһи курдук ыллаар эйин дьэ билигин даҕаны улахан киһи курдук ыллыы иликпин быһалаах онон ырыһаттарга ити Екатерина Готовцеваны кэстэм ийэ туһунан хоһооҥҥун ыыт диэбитин ыыппытым уже матыыптаах это матыыптаах диэммин ыыппытым ону сөбүлээн бэйэтэ түргэттэн хайдах матыыптаах этэ диэбитэ ону матыыбын ыллаан примерно ыыппытым ону Катя буллаҕына тэтимирдээн түргэтитин аныгы кэмҥэ сөп түбэһэр сэргэх ырыаны ыраас сырдык ырыаны Ол аата икки матыыптаах ырыа хоһо бэйэтэ эрдэттэн матыыптаах этэ. Дэгэрэн ырыа Вячеслав Хон хоһооно Валерий Платонов дьүрүскэнэ толорор Елена Маркова. Үкүлүк-түкүлүк сырдыкка үмүрүк-түмүрүк олорон ыллан тоҕуллан хаалбакка ыраны кынаттан оҥорон Оторук боторук уолаттар чэкэлик чэмэлик кыргыттар халдьаттан хардылаан кирдиилэр кулаттан кутуллан түстүлэр чачахай бачахай күммүт чычымах бычымах былытын чыпчахай талахтаах үргүлэр чагдаҕа сыһыга састылар. Эҕирик дугуру киэҕэ, эҕийиг дугуйу кэниэҕэ, эчики үчүгэй да эбит, эдэрдиин эмэнниин элбэхпит. Эҕирик дугуру киэҕэ, эҕийиг дугуйу кэниэҕэ, эчики үчүгэй да эбит, эчи эмнэчимин иккиэбит, эчи эмнэчимин иккиэбит, эчи эмнэчимин Вячеславы эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйиҥ өр сыллар кэннилэриттэн ырыата сүрэхтэммитинэн диэххэ ылламмытынан эҕэрдэ уонна дьиэ кэрдээх буолуохтааххын Вячеслав. Ити ырыа маннык уруллубута. Икки тыһыынча диэки мин ырыа бииргэ ырыа айааччым, табаарыһым Валерий Платонов биирдэ эппитэ «Лава ыл дэгэрин ырыа тылына суруйан көр эрэ» диэбитэ. Ону мин улгум ааты сөбүлэспитим, испэр этэ суруйар инибин дии санаабытым. Онтон дьиэбэр кэлэммин ыламмын аатын суруйбутум дэгэрэн ырыа диэммин. Ону туох даҕаны өйбөр кэлин киирбэтэ. Ол курдук кумааҕыга аата суруллан баран хас да хонук ыппыта дэгэрэн ырыа диэн. Онтон биирдэ эмискэ ити ырыаларым тыллара бастакы түөрт строката хайдары тиийэн кэлбиттэрэ түргэн маатык ол кэнниттэн оттон дьэ били балыгы тутан ороон эрэр курдук туттум ээ диэбит курдук дьэ кэнники туох тылларын бэт түргэнник хоруйан кэбиспитим. Ордук уруллубут этиэрэ. Оҕуруолар ойуккалаһа сылдьалларын курдук тыллар дии. Онтон ити Миэхэ оҕолор оҕолор сүүрэ сылдьаллара харахпар итири тылын били Хуруйа да олордохпуна, аахтахпына даҕаны хүйрэ сылдьар оҕолор көстөллөр. Аны бу ырыаны интириэһиргээбит буоллахтарына, ырыанньыгы булан көрүөхтэрин сөп дии. 19 сыллаах ол Валерий Владимирович кытта биһиги 39 ырыалаах ырыанньыгы хуруйан таһаарбыппыт. Ол 2000 сыллар диэкиттэн үлэлээн кэлбит үлэбит түмүгэ ол ырыанньыкпыт аата олох көҕө, олох көрө диэн. Наһаа үчүгэй. Онтон күндү көрөөччүлэр биһиги түһүлгэбит ахсыс ырыатыгар кэллибит. Василий Тимофеев хоһоонугар Вадим Борисов Дьүрүскэнигэр кыл түгэн толорор ааптар Вадим Борисов. Кыл түгэн тохту түс, дьоро кэм аттыбар тутус. Тох тохтотуй бу аһары, кылам гынат элэс сүттэри. Бу ырынан бүрүммүт хараты, мичэрдир күннэх бэс сайыны. Чуҥкулунда ордоспут сорбатас хайа, тохтуу түһү, быдаҥҥа түһүмэ. Онтон мин ол кэрэ олох дэнэр ойуу-дьылҕа өрүрөйүн түгэнэ буолан хатыргиллэ хасырытын. Онтон мин ол кэрэ олох дэнэр ойуу-дьылҕа өрүрөйүн түгэнэ буолан хатыргиллэ хасырытын. Тыҥабыт дьол күнүтүн, көрсүһү ах булган өрүтүн. Ким сыһытын, бүтэйгэ хайый, бүтэри аһары кэрилгэй. Билэбин бу барыта сүтэри, кэмҥэ бүтүн бэйэтэ бэринэн. Быдан мындаҕаргы салырса, билбэккэ бүппэккэ аянны турары. Онтон мин ол кэрэ олох дэнэр ойуу-дьылҕа өрүрөйүн түгэнэ буолан хатыргиллэ хасырытын. Онтон мин ол кэрэ олох дэнэр ойуу-дьылҕа өрүрөйүн түгэнэ буолан хатыргиллэ хасырытын. Онтон мин ол кэрэ олох дэнэр ойуу-дьылҕа өрүрөйүн түгэнэ буолан хатыргиллэ хасырытын. Онтон мин ол кэрэ олох дэнэр ойуу-дьылҕа өрүрөйүн түгэнэ буолан хатыргиллэ хасырытын. Вадим олус үчүгэй. Оһон суһума түһүлгэтигэр анаан айыллан тахсыбыт кыл түгэн уонна ааптар Вадим Борисов. Биһиги поэппыт үлэтин үгэнэ буолан кыайан кыттыыны ылбата, онон дьэ хоһоон ырыа хайдах бу айыллан тутуллан ырыа буолан тахсыбытын биһи эдэркээн ырыаһыппыт Вадим Борисов санаатын этиэҕэ, истиэҕиҥ. Главное һәм бир музыкатын бастакы очерт турарабын. Бэм була тойдахына музыкамын аранжировщик, оны звукоператор туанан жарыктана буллаам же. Ол иһин все-таки һәм бир бастакы местаға мин музыкатын онна тугун аранжировкатын бастакы места, мелодиятын бастакы места турарабын. Анта меха бу жигар этиллибит аратта. Аны биһэне биһэнин кытты буолара бир күн хаалбытын кэннэ жиңер айылды бу тырыабы. Мен бэһэ хоруйбутум оны бартын. Аха. Сүрдээх түргэн туттуулаах. Сүрдээх түргэн туттуу ол иһин буллаҕына туох. Бу тылларбын үчүгэйдик билбэппин. Ол иһин көрөн тураммын. Оттон дьэ сөбүлээтиҥ дуу? Бу хоһоону бун дьиҥэр талбытым элбэх хоһоону ыппыттар миэхэ. Аны өрдөр көрөн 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 баран то оннук тыла тиийбэт, то строката кыра ба, то наһаа уһун диэби курдук. Отон били ырыаҕа хөптөөх курдук буолбатах буолуо дии. Көҥүл хоһоон диэн. Толи маннык улах кылгас маннык 2 мүнүүтэлээх ырыаҕа эрэ анаан детскай ырыалар бааллар диэтим, мультик ырыалар эгин. Оннукка эрэ анаммыт курдук оннук длиналаах уһуннаах хоһооннор этэ. Онтон хорохторо буллаҕына туох ба уһун баҕайы. Наоборот. Олох ыла олоҥхо, олох чабырха, олох рэп айыххаһап диэбигдик. Эй, Аны тон арычча туох мелодичный буоллун диэн аатаҕым дьэ. Дьон бу ырыаны бу хоһоону талан ылбыккын дии. Кыл түгэн диэ. Кыл түгэн диэн. Дьэ тугун сөбүлээтиҥ диэн ыйтабын. Кыл түгэн диэн була туох. Бу олоххо маннык туора үчүгэй баай түгэннэр буолан ааһаллар дии. Когда маннык эмискэ баҕайы кылгас баай кэмигэр маннык үөрүүлээх баҕайы маннык хадара ураты баҕайы кэмнэр буолан аллар. Холобура киһи ол түгэни маннык сайыһа саныырын туһунан хоһоон ити. Наһаа үчүгэй диэттиҥ дии. Холобура ол кэм хатыланыа диэн маннык эрэнэр дуу эбэтэр өссө ол кэмин аар маннык ханыы сылдьар хайдара триггер даҕаны диэххэ сөп. Туора ханнык эрэ момент буоллаҕына, ханнык эрэ түгэн буоллаҕына, ол түгэни кытта оннук хибээстэһэ түһэр диэби курдук. Вадим, махтал, наһаа үчүгэй сэргэх эбиккин. Оннуттан бу ырыа хоһоон эйгэтигэр үктэммит эдэр ырыаһыкка ситиһиилэри баҕарыаҕын. Николай Васильев Харыйалаах уолун хоһоонугар Инна Донская дьүрүскэнигэр «Баар буолуом аттыгар» толорор Сардаана Трофимова «Көмүс». Чуумпурбут алааскын кэрийэ соҕотох күүлэйдэр бу киэһэ Сиккиэр тыалынан илгийэ эн хаамар кэригин киэргэтиэм. Бар буолуом аттыгар диэн элбэҕи эриннэрэр истиҥ тыллары суруйбут Харыйалаах уола. Ырыа диэн миэхэ туох, оттон оҕо эрдэхпиттэн ырыаны истэн-истэн кэллэҕим дьэ сөбүлүүр ырыалардаах буолла. Уонна миэхэ олус үчүгэйдик дириҥник ытыктыыр, хөгүрүйэр киһим этэн турардаах. Бу саха киһитигэр ырыа диэн уйулҕа хамсааһына диэн. Ону мин бу кэлин холобур булламмыт ырыаны иһиттэхпинэ чахчы да оннук эбит диэхнигин. Ити эрдэ этэн аһарбытым курдук саха киһитэ оттон ыһа тоҕо Бу бу күҥҥэ миэхэ тус бэйбэр олус барсар ырыа диэхнигин. Тоҕо дьэ мин манна төһө да күлү олордорбун Сүрэҕим тыаһынан эрэ буолбакка, баҕабынан эрэ буолбакка, санаабынан мин таптыыр киһим аттыгар баарбын. Оннук баар буолуохтаахпын даҕаны диэнибин. Онно оннук санааттан урлубут хоһоон бу матыыптанан ырыа буолан өссө күүрбүт диэн көрөбүн бэйэм. Онно мин бу түгэнинэн туһанан кимиэхэ Инна Донская Даянаҕа махталбын биллэрэбин. Бу кини мин хас да хоһооммун чопчу бачча диэн этэр кыаҕым суох. Аны кини ити туохпун тутар диэн көрөбүн. Бу ырыа буоллаҕына мин турукпун хабар, ону көрөр. Бу кистээн испэр аймаммыппын дуу, ахтыбыппын дуу кини ону тутар. Уонна инник ырыа айар. Он отто сүрдээҕин үөрэбин, олуһун үөрэбин уонна туох диэн этиэм этэ. То бу ырыа буолан инник уйулҕам хамсааһын аһаҕастык биллэр бу таптыыр киһибэр мин бэйэм хоһооммунан баҕар ааҕы эрэ ааҕымы эрэ исти эрэ истимиэ эрэ хоһооммун өйдүө эрэ өйдөөмүө эрэ ону элбэхтэ тыаһыыр ырыаттан хин тугу эрэ истэн бэйэтигэр тугу эрэ эбиниэ дии саныыбын оннуттан миэхэ бүгүн олус үчүгэй бэйэбэр бэлэх курбуу ырыаны истибитим ырааттаҕа дьиһин киһи хаһан баҕара бэйэмсэх диэн этибин бэйэмсэх даҕаны буоллаҕым аны туох бу ырыаны иһин элбэхтэ иһиттэҕим буолуоттан истиэм да турдаҕай уонна бүгүн мин бу Сардаана Трофимова көмүс чахчы көмүс курдук киһини илэ дьэ көрүстүм бүгүн бастакыбын онон бу бырайыакка махтанабын Наһаа үчүгэй. Оннуттан биһиги Харыйалаах уолбут нэдиэлэ ахсын Үөһээ Бүлүүттэн бу биһиги түһүлгэбитигэр кэлэн кыттар. Онон баар буолуом аттыгар дии-дии дьэ сибигинэйэ-сибигинэйэ ааны сабан тахсан кэлэрбит биһиэхэ диэн үөрэбит. Түһүмэхпит саамай кэрэхсэбиллээх, долгутуулаах уонна хайыр өттүнэн кутталлаах кэрчигэр тиийэн кэллибит. Онон дьэ долгуйа кэтэһэ олороллор биһи поэттарбыт. Ол иннинэ эмиэ кып-кылгастык маннык түгэҥҥэ тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Бүгүн ахтар саныыр поэппыт Күннүк Уурастыырап хоһоон суруйуутугар ити эрдэ эппитим курдук олус ирдэбиллээх. Ону холобура кини маннык диэн эмиэ суруйбута баар. Ханныгын да иһин төрөөбүт тылга эппиэтэ суох туттар, сыыс-буор курдук сыһыаннаһар дьону кытары биһиги хайаатар даҕаны охсуһуох кэриҥнээхпит диэн. Инньэ гымматахпытына, харандааһы хаамтарбыт эрэ, ким эрэ поэппын, суруйааччыбын диэн түөһүн кырбана-кырбана түҥ-таҥ ону-маны туойан турар кутталлаах диэн. Эмиэ даҕаны бу хоһоонньуттарга, поэттарга кутталлаах, ыарахан тыллар курдук иһиллэллэр дии. Дьэ ол да буоллартан биһиги билигин сүбэттэн ыйытыахпыт, туох ханнык санааҕа кэллилэр. Оттон биһиги көмүскэнэрбит диэн наһаа үчүгэй ырыалар таҕыстылар дии. Онон дьэ сүбэбит даҕаны арыыча ымнаҕас соҕус буолуо диэххэ. Аха. Уонна дьэ саҕалыыбыт Арылы Дуйдаахтан поэт тылбаасчыт. Үтүө киһинэн күндү доҕоттор, поэттар уонна кынаттар, эһигини бастатан туран бу хоһоон суһумун төрдүс түһүмэҕин этэҥҥэ туораан эрэргитинэн ититик эҕэрдэлиибин. Эһиги бары хорсун дьонноргут тоҕо диэтэргин маннык 5-6 камера иннигэр хоһоон ааҕар, этэр, тыынар наһаа долгутуулаах мээнэ дьыала буолбатах. Онон эһиги бары геройдаргыт диибин. Онтон ырыа туһунан эттэххэ, мин биир ырыаны олох туран эрэ истиэхпин баҕардым. Ол Арапыана Мукучу кэбээйитин кэтит кэскиэҥ, кэтит кэскиллээх кэбээйитин туһунан кэрэ ырыатын. Ити ырыа бу Кэбээйи курдук ураты айылҕалаах, сирдээх-уоттаах, Саха сирин сүрэҕин курдук, бу Саха сирин хабайар хабар тотугар тайаан сытар дьикти кэрэ дойдуга эн туох баар тапталгын, тапталгын уонна бу дойду уратытын эн сатаан эппиккин. Онон эн бу кэрэ ырыаҕа уйдараңҥын эн биир эрэ даҕаны бу эрэ хоһоону хоруйбутуҥ эбитэ буоллар эн дьоҥҥор сэргэҕэр куруук бу Арапыана диэн биһи поэттаахпыт диэн эн аатын куруук ахтылла сылдьыа Онуттан бу ырыа хайдах эрэ өрөгөй ырыатыгар ханыылаах, ол эрээри Кэбээйи улууһа наһаа үчүгэй өрөгөй ырыалаах. Онон Кэбээйи ыччатын өрөгөй ырыата буолуон сөп курдук диэн мин бэйэм санаам оннук. Онон эһигини бу ырыа ааптардарын, уонна Роман уонна Константин Степановтары мин итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Күлүмүрэ Валентина Комиссарова биир идэлээҕим. Кини айар үлэтэ киһи кыаҕа муҥура суоҕун көрдөрөр. Бу 60 сааска үктэнэн баран хоһоон хонуутугар ону кытта тэҥҥэ тылбаас уустук эйгэтигэр хотуулаахтык хааман киирэр диэн историяҕа баара дуу, хуоҕа дуу, оннук киһи оннуттан кини элбэх хоһооно ырыа буолан көттө. Бүгүҥҥү даҕаны бу Тэтиҥнэр диэн ырыата хоһооно ырыа буолуохтаах, хоһоон ырыа буолбут. Онуттан мин өссө эн хоһоонноргун аахтахпына хараҕым кытта үөрэр дьоллонор, тоҕо диэтэргин эн хоһоонноргор сурук бэлиэтин быраас киһи быһыытынан эм дозатын хуруйар курдук наһаа үчүгэйдик таба туруораҕын. Сурук бэлиэтэ хоһооҥҥо наһаа суолталаах, тоҕо диэтэргин бу хоһоон тэтимин үрдүүр, намтыыр, кыратык бу тохтоон тыын ыла түһэр күүрүүтүн, тэтимин барытын бу сурук бэлиэтэ муоһалыыр, иилиир-саҕалыыр, көрдөрөр буоллаҕа дии. Яна Байгажаева билиҥҥи саха поэзиятыгар үрүҥ хоһоон маастара диэм этэ. Эн бу уустук ураты таптал туһунан үрүҥ хоһооҥун ааҕан бараммын санаабытым тыы бу Николай Андросов манна бу тэҥэ суох сүһүөхтээх устурукалаах айымньы буоллаҕа дии. Уһун айымньыны тыы маны Николай Андросов хайдах эрэ хоруйбута буолла уустук буолуо дии санаабытым. Онтукайым төттөрү буолан таҕыста. Төттөрүтүн Яна Николай Андросов матыыбын батыһан, отон бу адьас оҕо хаастарыттан бииргэ айбыт бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөр дьон буоланнар маннык үчүгэй кэрэ ырыаны айан таһарбыттар. Онтон өссө мин Вячеслав Хону наһаа оттон маннык кини хоһоонун наһаа сөбүлээтим. Аахтахха ааҕа олордоххо кини хоһооно бэйэтэ бу онноҕор ыллаабат киһи тэбис тэҥэ норуот матыыбынан ыллаһан барар хоһооно. Ол курдук кини үөрэ-дьүөрэ ойуулуур тыллары наһаа үчүгэйдик олоххо былыктыыр курдук маннык талбытынан тутан бу дэгэрэҥ ырыаҕа хөрөһөптөөх хоһоону айан таһаарбыт. Оннуттан кини неологизмнары айбыт неологизмнар аҕалара дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин киһи хаһан да истибэтэх туохтара бааллар, итиннэ ойуулуур тыллара бааллар. Үкүлүк, түкүлүк, иһин диэбит курдук да. Аха, бу хоһооҥҥо наһаа элбэх солун тыллар бааллар. Онтон Даяна, Даяна Куо бу ийэ туһунан ырыа наһаа элбэх, саха сүрэҕэр олохсуйбут ырыа наһаа элбэх. Онон эн ити ийэ туһунан ырыаны холоммутуҥ эмиэ хорсун быһыы дии саныыбын. Оннуттан бэйэтэ туспа аныгылыы киһи умнубат ырыата айыллыбытынан эйигин эмиэ эҕэрдэлиибин. Ийэ ырыата, биһик ырыата диэн оттон бары билэбит, онтон эбээ ырыата эмиэ баар эбит. Олимпиада Спиридонова эбэ эбээ ырыата кинини алгыс тыыннаах аныгылыы ырыа отон биһигини эмиэ кэрэхсэттэ. Харыйалаах уолун хоһоонун ааҕан бараммын мин тоҕо эрэ бу кэриигэ алааска кыыһы кэтиир тыал буолан маныыр уол уобараһын көрөн бараммын хайда эрэ Бу кини хоһооно кини бэйэтэ буолбакка эрэ кини аҕатын кэминэ, аҕатын эдэр сааһыгар дуу, эһэтин эдэр сааһыгар дуу киирэн олорон суруйбут курдук санаабыт. Хайдары оннук ылыммытым. Бу хоһоону алта уонус дуу, биэһинис дуу, түөрдүнүс, отутус таһыллардааҕы поэттар хоһооннорун быыһыгар анньан кэбистэхэ мин ону атыҥырыы оһох курдук этим. Онтон билигин дьэ хайдахтаах курдук аныгылыы моднай ырыа буолан таххыбытыттан ырыа диэн бэйэтэ эмиэ дьикти айымньы буоллаҕа дии. Эн хоһоонуҥ буһурулунна, бу оннооҕор куйаар хитимигэр барда даҕаны бэйэтэ туспа олоҕунан олорор уонна бу айар киһи кутугар кини кутун уһугуннаран кини дьикти айымньы буолан тахсар. Бүгүн ырыа бырааһынньыга буола турар. Мин бу холобура ырыа айар киһи буоларым быһыытынан элбэхтэ бу поэттар хоһоонноругар элбэх ырыалардаахпын. Онуттан хас биирдии ырыа айааччы кини бэйэтин маннык туругар хөп түбэһэр, бириэмэтигэр хөп түбэһэр хоһооннору булан айар. Кини бэйэтин санаатын этинэр бу манна. Онон бу ырыа айааччылар, холобура бу хоһоонньуттар, поэттар, бу кинилэр ис туруктарын чопчу хайдар хөп түбэһэн баҕар таайыахтарын сөп, баҕар тылы бэйэлэрин истэригэр киллэрэн бараннар бу бэйэлэрин иэйиилэринэн таһаарыахтарын сөп. Онон ити ырыалар историялара араас-араас буолан тахсара. Ойуута. Тыл диэн тыл. Онтон буллаҕан тыл уонна мелодия диэн бэйэтэ туспа маннык интэриэһинэй баа туохтаах маннык эйгэлээх буолар. Онно тохолобура бу ырыаны ыллын даҕаны раза айан кэбиспэккин. Оннотон манна бу холобура хоһооҥҥо рифма эҥин диэн эмиэ адьахай чопчулаах буолар. Музыка уопсайынан точнай наука. Онон формула формула курдук барыта точно манан кэлэн бүтэр, манан кэлэн хаҕаланар диэбит, манна хаҕаланар диэбит курдук бэйэтэ туспа формалардаах буолар. Онон бу хоһоон поэттар хоһооннорун киһи ыллаҕына ырыа айаары олорон маннык көрөҕүн. Били основной хаамай этэр куплета ханан баар буоларын иин бүтүннүү көрөн. Мин бу Наталья Владимировна хоһооннору элбэх ырыалардаахпын. Олох ылай альбом даҕаны тахсыан сөп. Наһаа олох сөбүлээн айар бу хоһоонньутум буолар. Бүгүн манна бу бу ырыа тылларын көрөн, бу ырыалары истэн бараммын бу элбэх хоһоонньуттар холобура бары иэйбит бэйэлэрин истэригэр иэйбит буоланнар бу ырыа айааччылар манна бэйэлэрин бу буллахтара дьэ. Онон эһиитини барыгытын эҕэрдэлиибин бу ырыа хоһоонноргут ырыа буолан көппүттэригэр манна элбэх хоһооннору элбэх. Олох кутуллан олорор дьоҥҥо. Ол гынан баран именно бу иһиэхэ чопчу иһиги бу айбыт хоһооҥҥутун булан ыланнар ырыа таһаарар таһаарбыттара олус үчүгэй. Онуттан бу мин саныахпар иһи хоһооҥҥутугар ырыа айылыннаҕына туспа бэйэтэ тыыннанан, олох олорон саҥаттан өссө атын эйгэни арыйан таһаарар. Оннуттан иһэхэ үөрүүлээх бырааһынньык курдук иһиллэрэ буолуой. Семен ити этэн аһардыҥ наһаа элбэх хоһоонтон ырыа буолан тахсар хоһоону булан ылар уустук. Онон биһиги поэттарбыт дьоллоох дьоннор эбитти. Сөп. Оннуттан дьэ түмүктүүр биһиги сүбэбит председателэ Наталья Владимировна Михалева Сайя. Саха суруктаммыта бичиктэммитэ олох хоторутааҕыта буоллаҕа дии. Хоһоонньуттар диэн баар буолбуттара. Кинилэр бастакы кинигэлэрэ хайаан даҕаны ырыа хоһоон диэн ааттанан тахсар. Туох даҕаны бу кинигэ маннык ааттаах диэн буолбатах. Холобур, Өксөкүлээх Өлөксөй ырыата хоһооно. Ити курдук хас даҕаны поэт түмүллүбүт эмиэ кинигэлэрэ бастакы бэчээттэнэн тахсыылар барыта ырыа хоһоон диэн ааттаах. Ол аата былаан урут саха киһитэ ырыаны кытта хоһоону бииргэ илдьэ сылдьар идэлээх киһи буоллаа. Бу оһуохайдьыттарбыт, олоҥхоһуттарбыт, тойуксуттарбыт бар дьон күүтүүлээх дьонноро буолан кыһынын балаҕаҥҥа, хайынтан ыһыахтыыр түһүлгэлэргэ кинилэри бу дьүрүскэн уонна куолас уонна өссө бу тыл бииргэ холбоспут айымньытын илдьэ сылдьар дьон эбиттэр. Онто хуруп бичик баар буолбутун кэннэ ол дьүрүскэн диэҥҥэ улахан сыһыана суохта эрээри хуруйар хатыыр дьон биһи хоһоонньут буолан киир хоһоонньут диэн туспа арахсан бардахпыт диһэ. Онон буоллаана иһин биир бу биһиги таһаарар айымньыбыт ити иэйиини бу турукка киирэн этэрбитин дьэ аны була бу музыканнар ону дьэ туохта хаба тардан ылан хуруйар эмиэ туспа дьон идэлээх буолан таҕыстылар дии. Улахан маны аан дойдуну ылан көрдөххүнэ хайдыылаах омуктарга эмиэ хим бир барыта норуот ырыаттан тахсан баран дьэ улахан композитордар, улахан эти поэттар. Дьэ билигин биһиги Пушкины кини романс романстара хуоҕа эмиэ ылыммаппыт буоллаҕа дии. Толору ылынарбытыгар бикини хуруйбут үйэлээх хоһоонноругар хайдахтаах маннык ырыалар айыллан тахсыбыттарый диэн. Үйэлээх ырыа диэн үчүгэй ырыа. Хайаан да бу маннык истиилгэ хуруллубут, эбэтэр бу маннык кэмҥэ хуруллубут эҥин диэн буолбатах. Кини үчүгэй буолуохтаах. Ол үчүгэй диэн элбэх киирэрэ буолуо. Онтон этэллэр дии, хоһоон үрүҥ көмүс буоллааны ырыа кыһыл көмүс игин диэн. Онон нук диэн буолбатах мин санаабар. Ырыа диэн икки кынаттаах тыл уонна дорҕоон. Ол бола бүгүҥҥү биэрибитигэр үчүгэй баайдык табыллан ааттаммыт кынаттаах хоһооннор диэн буолла. Биһи бу ырыа буолба хоһооннор бу кынаттаах буолан тахсаллар. Ол гынан эһиги наһаа үөрүмэ. Туох диэн наһаа элбэх ырыалаах поэты хайдара аанньах сарбат көстүү баар буолааччы. Мин эһиэхэ били бу тылын тыл дьонум быһыытынан бэйэм билбиппин, аһарбыппын этиэхпин сөптөөх. Бу ырыаҕара анаан суруйар. Кини ырыалары элбэҕинэн эрэ биллэр. Иҥин диэн курдук аанньахтар ахсарбат буолуу түгэннэригэр түбэһиэххитин сөп. Наһаа элбэх хоһооннорбут ырыа буоланнар диэн. Мин холобур тыллыы диэн кинигэбин таһаарарбар биир даҕаны хоһоону ырыа буоллун диэн суруйбатаҕым. Ону балаана мелодистар бээлэрэ көрөннөр кинилэр Мин хас мелодиһы көрүстэҕим аайы кинилэргэ ырыа баар буолбут этэ. Ол ол хомуурунньуктан онон була ырыаҕа анаан диэн буолбакка дьиҥнээхтик хуруйуҥ. Онтон дьэ туох булан ылаллара өссө үчүгэй. Ол гынан баран биллэн турар үлэххэ эҥин манна биһиэхэ бу туохпутугар бу өрөгөй ырыатыгар эҥин диэн биир үлэхтэр киирэллэр. Дьоннон били идэлээх киһи быһыытынан хуруйуохтааххын бу туохха хөп түбэһэҥҥин олороҥҥун. Онтон бу хайаан да кээмэйдээх хоһооннор ырыа буолаллар диэн эмиэ туох бу мелодистар, музыканнар диэн үрдээх дьикти дьоннор ити баарын этэн аһарбыттарын курдук эн мунчааран муҥурданыыга тиийэ сыһаҥҥын суруйбут хоһооҥҥун олох дискотекаҕа үҥкүүлээн тэйэ сылдьарга аналлаах гынаннар кинилэр оннук ылынаннар ырыаны айан кэбиһиэхтэрин сөп били кэнники тылларга иннигэр аҕалыахтарын сөп иҥин хороҕор дьэ өссө хорох хорсуннары ыланнар олохто уларытан бэйэлэрин тылларын иһин кыбытаны ылыахтарын иһин сөп иккили хоһооҥҥун биир ырыагынан кэбиспитигин түгэннэригин мин элбэх ырыалаах буоламмын элбэххэ түбэһээччибин уонна туох били мин ханна истибит билэр батылларыгым диэн истэҕин онтон массынаайан айаннаан иһэн таксист тугун холбуур бол онто өйдөөн истибитиҥ эн тылларыҥ буолаллар игинэп оннук дьэ биһиги холобур хоһоон диэн айан кэбиспиппитин бэчээттэтти даҕаны биһиги бас билиибит буолбатах ону буланан дьэ бу иэйиилээх музыканнар ыланнар дьэ бэйэлэрин бу идэлэрин нөҥүө эмиэ бар дьоҥҥо тиэрдэллэр ол ырыа тыла уонна дорҕооно олус сөпкө түбэһэн күүстээх буоллаҕына дьэ бу маннык бу үйэлээх ырыа айыллар. Ол гынан үксүн музыка бу биһи тылбытын киэргэтэр. Ол быһыытынан орто да мөлтөһүөр даҕаны хоһооннор наһаа үчүгэй ырыа буолбут буолааччылар. Холобур, оо, били уонна үчүгэй куоластаах киһи ыллаатаҕына. Онон буолаанын били ол иһин били бу ырыа ырыаҕа анаан хуруйар диэн курдук хоһоонньут диэн итинник ахсарбат туохха эмиэ киирэн хаалыахха хөп да. Онон дьэ барыгытын бүгүҥҥү бу эмиэ түһүмэҕи ааспыккытынан эҕэрдэлиибин. Онон мин бу ийэ тыл түмсүүгэ баарбынан бүгүн бу хоһоон суһумун төрдүс таһаарытыгар наһаа үчүгэй биһи сахабыт омугар бу бэйэбит ийэ тылбытыгар эмиэ байытар түгэни бэлэхтээтибит дии саныыбын. Ол курдук ыытааччыбыт музыка диэни дьүрүскэн диэнинэн тутунна. Ону бу тылы Алексей Егоров бу улахан биллиилээх композиторбыт эмиэ наһаа сөбүлээн туттааччы дьүрүскэн диэн. Онон булана биһиги мелодистары дьүрүскэнниттэр диибит ту туох туча бу поэттар бииргэ үлэлэһэр дьоммутун кытта дьүрүскэн диэнинэн туттан хаҥаран көрүөҕүҥ эрэ баҕар ити тыл үчүгэй баайдык биһиги дьоммутугар сэргэбитигэр эмиэ сүрэхтэргэр киирэн хаалыан сөп. Онтон Марина Цветаева Есенин өлбүтүгэр туох диэтэтэй? Били «И не жалко, мало жил, все отдал, кто песню дал» диэн. Онон биһиги омукпутугар, биһиги төрөөбүт дойдубутугар ырыаны бэлэхтээбит поэт буоллахпытына, кырдьык даҕаны дьиҥнээх поэт эбиппит диэн бэйэҥ бастаан хананыахтааххын, оннонтон ону дьон-сэргэ ылынар буоллаҕына, кырдьык даҕаны бу туох эрэ бу мин идэбинэн туһалааҕы оҥордум диэн дуоһуйуу туруга, дуоһуйуу таһыма кэлиэхтээх. Сүбэбитигэр махтанан кэбиһиэхин наһаа үчүгэй тыллары иһиттибит. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги бэһис, кэлэр бэһис бүтэһик түһүмэхпитигэр поэттарбыт кынаттарын кытта ордук табыллыбыт үчүгэй ааҕыыларын эһиэхэ бэлэхтиэхтэрэ. Уонна поэттар тута хоһуйууга бэйэлэрин тургутан көрүөхтэрэ. Онтон мин бүгүҥҥү хоһоон суһума алгыстаах, Чэлгийэр түһүлгэтин күннээх бэйиэт Күннүк Уурастыырап 1904 сыллаахха суруйбут, ол эрэн кимиэхэ анаммыта биллибэт, ырыаһыкка диэн хоһоонуттан быһа тардан түбүктүүм. Баҕар бу хоһоон 25 сааһыгар сылдьан олохтон туораабыт саха күөрэгэйэ Екатерина Захароваҕа анаммыта буолаарай? Мин кыра сааспыттан ырыаны таптааммын, күөрэгэй тойугун күннүктээн истэрим, ырыаһыт буоларга ымсыыра санааммын, баҕабын, ырабын ситиһиэм дэнэрим. Ол кэмнэр ахтыллан мин өйбөр кэлэннэр, оҕо саас оһуордаах күннэрин санаатым, эҥини, кэрэни элбэҕи этэннэр, эриэккэс үөрүүбүн эйиэхэ анаатым. Көрсүөххэ диэри.